Bienvenue à tout un chacun dans notre série d'apprentissage à travers la lecture des textes kabyè. Aujourd'hui, notre texte va nous parler, oui, de nos amis de la brousse qui sont les deux compagnons ou bien le couple, oui, la perdrix et sa femme. Vous voyez un peu? Alors, si vous êtes prêts, bien sûr, avec de quoi noter, sans plus tarder, nous allons commencer. L'un, kahalo. Le, c'est la perdrix. Halo, c'est la femme. Kahalo et sa femme. L'un, la perdrix et kahalo, sa femme. C'est bon? Voilà, commençons à présent. L'un, kahalo. Haruno hayo ne te yombo. Tuma talale. Eru mala. Le abali nyinga ya ab hali nyinga se koko boole te yɔɔne ekpake kpo. Padala hayim daale abali nyinga ya sene kejele hali nyinga payasa hayim holu wem. Harko enambo teofimale era nutrune enyipo na kweda bacha. Lesense sira nuwubne abali nyinga ya sene hali nyinga nyotoke. Puketale bacha kpa le abali nyinga. Ke cheche isekale kawe ke cheche ke cheche picho. Hali nyinga ke kazingne kochong naka. Abali nyinga se. Chon mesa nnase asewa. Hali nyinga besene kpelese. Nyese esewe ya adase hayim dokong le nhi aweto. Pedema le hali nyinga koi furune kere. Mayo atake semwabana. Koriko, Kaleo, Achato, Hodabalo. À présent, nous allons reprendre avec explication à l'appui. L'un kahalo, l'un kahalo, la perdrix et sa femme. Haruno haye ne te yombo. Il y avait un cultivateur qui cultive au champ comme ça. Haru, c'est cultivateur. C'est bon? Teye, le champ, au champ. Voilà. Comment talale? Lorsque la semence est arrivée, comment la semence? Lorsque la semence est arrivée, Eroumla, il a semé le sorgho. Le abalninga, ya halinga. La perdrix mâle est appelée son second femelle. Abalninga, ça voudrait dire que le mâle. Halinga, ça voudrait dire que la femelle. C'est bon? Voilà. C'est kokobo le teyo que de venir, ils vont aller au champ. Mais, ekpakekou, et il va la... En kabyen, on dit bakbakou, c'est-à-dire que tu montes dans le grenier pour donner ou bien pour servir les céréales ou du céréal à quelqu'un. Voilà, si je te dis que mangbangkou, ça voudrait dire que je vais monter dans mon grenier pour te puiser, bon, ce qui est dans le grenier là en question. Si on parle du sorgho, ça veut dire que c'est le sorgho, je vais te puiser de mon grenier. Donc voilà, la perdrix dit à sa femme qu'ils n'ont qu'à aller au champ, lui, il va lui pou pou. Vous voyez? Voilà. Padala hayim dale, lorsqu'ils sont arrivés au champ, abalinga yasene, kejele halenga. Le mâle creuse ce que on a déjà enterré, les graines qu'on a semées, et donne à la femelle. Payas hayim holuwim. Ils ont déterré la moitié, une grande partie du champ. Wim. Haruko Enambo, le cultivateur, est venu constater cela. Théophimale, le lendemain, era nous et il a encore semé. Mais, enye, pour nakoida bacha. Et il a piégé, hein, il a piégé une piège dans un trou. Vous voyez, bacha là, c'est piège. Bacha. Piège. Vous voyez, d'autres vont l'appeler facha. Facha. Vous voyez, bacha ou facha. Ici, on a utilisé bacha. Voilà. Po, c'est un trou. Enyi, il a piégé. Les sensés sera nouveau. Les perdrix là sont encore revenus. Abalenga yasene, halenga nyontoke. Le mâle déterre et la femelle mange. Peut-être à un temps donné, Pachakpa le abalenga. La piège a attrapé la perdrix mâle. C'est bon? Que tchétché se cale, kawe. Il a bougé pour sortir en vain. Que tchétché, que tchétché. Picho. Il a bougé, bougé, mais ça ne va pas. Halenga ke kasangne, kochongna. La femelle s'est mise à côté et regarde. Abalenga se, le mâle demande. Regarde mes yeux voir, c'est rouge. C'est-à-dire le mâle demande à la femelle d'observer ses yeux, lui le mâle, ses yeux voir si c'est rouge. C'est là, la femelle a répondu directement ou dans l'immédiat que que tes yeux soient rouges ou pas, quand le propriétaire du champ viendra là, tu vas lui dire la couleur de tes yeux. C'est fini et la femelle a quitté en même temps fourre et parti. Mayo. Attaque ce mwabana koriko. Voilà. J'espère que le test est tellement clair. C'est bon? Voilà. Donc nous voyons comment ce couple a voulu foutre le champ du cultivateur en l'air et malheureusement pour le mâle, on a piégé, il est venu tomber dedans. Et nous voyons également, c'est pareil que ce soit chez les hommes ou chez les animaux. Lorsque ça chauffait, voilà ce que la femme dit au monsieur. Et le d'aider le monsieur à voir comment s'échapper, il répond ou bien elle répond au monsieur comme quoi que ses yeux soient rouges ou pas, quand le propriétaire du champ viendra là, lui-même il va lui dire quelle est la couleur de ses yeux. Et lui, il a pris son chemin. Alors que quand celui-ci déterrait, c'est lui qu'on donnait à manger. Vous voyez? Donc, la vie, c'est ainsi. Reprenons à présent la lecture dans l'ensemble. L'an kahalon. Harunoy hayone te yombo. Duma talale. Irumla. Le halanka ya abalanka. Le abalanka ya halanka se. Koko bole te yone. Ekpake kpo. Patala hayim dale. Abalanka ya sene. Kejele halanka. Payasa hayim holu wim. Haruko enambo. Female era nutu ne enye po na koy da kpacha lesenze sira nu ne abalanga ya sene halanga nyontoke pegedale kpacha kpa le abalanga ke cheche skale kawe ke cheche picho halanga ke kazan ne kochong na abalanga se chon mezan na se asewa halenga pesana ke ekpelese nyeze esewe ya adase hayim dukongle nhi aweto pedemane le halenga kui furune kere mayo attaque semwabana koruko. Merci beaucoup pour votre écoute. Si vous avez des questions, n'hésitez pas à les poser. Nous sommes toujours à l'écoute pour vous répondre à vos inquiétudes. Et sur ce, je vous dis à nous revoir dans un autre numéro. D'ici là, prenez bien soin de vous et que à la prochaine.